Dua, tiga, empat. Kita mulai. Oke. Anda dari 5 ini yang mana saja yang terasa tadi? Diafragma, Iya, jantung. Kamu bisa ngomong, sejak waktu lama. Lihat. Oke ya, lihat. Satu, dua, tiga, empat. Sakit paru. Dominan jempol. Jadi mana? Yang dominan yang mana? Paru. Paru. Sama diafragma. Satu, dua. Yang pertama berarti oke, kita lagi meriksa psiko. Sedih. Oh. Kecewa. Marah. Jadi redaksinya gimana? Sedih yang sedang terjadi. Oke, beliau tanpa disadari sekarang itu sebetulnya sedang sedih kan? Nah, di pemeriksaan Pak Jemi bukan seperti ini hanya dari pemeriksaan, tapi mau ngomong sebagai akibat dari Kemarahan yang terjadi dari hari ini. kemarahan yang berulang. Hari ini sampai 100 hari ke belakang. Oke, berarti dari hari ini sampai ke 10 tahun ke belakang. 10 tahun loh. Ingat bahwa setiap orang itu akan memendam sebuah memori dari hari ini ke 10 tahun ke belakang. Bagaimana dari 10 tahun lebih 1 hari tergeser, bukan hilang, tapi kurang termendominasi. Yang 10 tahun itulah ke sini, yang dari 10 tahun ke belakang sampai ke hari ini, itulah yang mendominasi. Berarti ada sesuatu hal yang membuat beliau itu kesal, yang berulang-ulang, belum bisa teratasi, sehingga beliau itu merasa atas kekesalan tersebut sedihnya kuat itu lainnya. Seperti itu yang terjadi. Itu secara kalau secara fisiologi, secara organ, berarti kita harus menyimpulkannya bagaimana? Adanya kemunduran dari gerakan paru-paru sebagai akibat dari pembungkus jantung yang kurang maksimal dalam proses kerjanya. Oke. Kan seperti itu. Kenapa pembungkus jantung itu tidak maksimal? Karena pembungkus jantung itu penggerak jantung itu sendiri. Ketika seseorang kurang pergerakan atau gerakannya itu tidak teratur, maka secara otomatis pembungkus jantung itu akan menurun kerjanya. Ketika pembungkus jantung itu menurun kerjanya, maka akan menurunkan kinerja organ yang lainnya. Kalau ini dari pembungkus jantungnya yang menurunkan kinerja paru. Ini kelas profesional loh. Oke, baik. Kita lihat rekan-rekan sekalian. Paru-paru juga dibagi 3 ya. Paru-paru dibagi 3 kan? Bronchus, broncheolus, alveolus. Tenggorokan, batang tenggorok, berarti kan alveolus. Itu kan? Oke, baik, kita lihat nih, profesional loh. Kita lihat mana yang paling dominasi. Kan dari sini berarti kan? 1. Ini, berarti kan ini batang tenggorok ya. Kemudian yang kedua. Oke, yang ketiga. Oke, mana? Alveolus. Kenapa alveolus? Sebentar, jadi kami kabayan untuk aja.
Ini sih kepala ini. Coba. Nah, ini seperti ini ya. Anggap saja seperti ini paru-paru. Bronus, ini bronus, batang paru, cabang paru-paru, gelembung paru-paru, bronkus, bronheolus, alveolus. Nah, berarti apa? Balon paru-paru, berarti kan tempat nyimpannya oksigen dan karbon dioksida di sana. Kenapa ini terganggu? Kan jadi nyambungnya. Di belakang paru-paru ada yang namanya jantung, pembungkus jantung. Hal yang paling mengganggu, yang paling dekat inilah pembungkus jantung ini menekan dalam alveolus, sehingga alveolusnya itu tergencet. Akhirnya ketika si pembungkus jantung ini menggencet pada alveolus, disitulah akan timbul yang namanya reflux. Dan gatal. Sebetulnya reaksi batuk itu sebetulnya untuk menyeimbangkan ini, menyeimbangkan pembungkus jantung ini supaya kembali pada posisi semula. Jadi gitu ya, mengembalikan kembali. Tetapi lamun terus-terusan kan jadi parah, kaganggu. Dan ini kenapa bisa terjadi demikian? Karena oksigen yang di sini kurang tersuplai kan dari alveolus ini langsung ke pembungkus jantung, dari pembungkus jantung baru masuk ke dalam. Oke, letak intinya adalah pada gangguan pagi ini berarti apa? Kurang oksigen. Baik. Nah, ketemu kan? Kami nyambung di materi kemarin. Gangguan yang sekarang ini timbul adalah kan itu ya. Gangguan yang sekarang itu timbul pertama adanya bentuk seperti flu ataupun pilek, atau kemenkon. Itu menjadi bahasa orang Lampung. Jadi flu ataupun pilek, tapi disertai kan kadang berbarengan dengan sakit tenggorokan, kadang berbarengan sakit badan, kadang juga berbarengan dengan sakit di seluruh badan, kadang juga mata menjadi merah dan disertai juga dengan ruam di kulit. Tapi intinya setiap apapun gangguan seperti itu mau berbarengan semua atau salah satu di antara yang timbul itu sebagai akibat kurangnya oksigen pada hidrogen. Hidrogen teh cair, oksigen itu jak asal, berarti kurangnya oksigen pada hidrogen. Kurangnya oksigen pada air yang beliau minum. Begitu kurang lebih, dan termasuk kita juga nih sebetulnya. Apa yang harus kita lakukan? Oke, yang kita lakukan pertama kali tidak tanya di sebelah sini. Sekarang beliau sedang gatal nih ceritanya nih. Oke, Pak Jami minum aja setengahnya Pak. Oke, yang harus kita lakukan pertama kali nih Pak di sebelah sana Pak. Yang harus kita lakukan adalah bagaimana kita menekan zona ya. Oke, kalau nanti titik istimewa di daerah mananya? Neguan. Oke, di mana? Waksit. Oke, di sini ya. 1, 2, 3, 4, 5. Oke. 1, 2, 3, 4, 5. 2. 1, 2, 3, 4, 5. Yang pertama itu. Oke. Yang kedua berarti di zona paru-parunya ya. Paru-paru dan jantung. Karena beliau saat ini dari hasil fisio dan psikodetek paru dan pembungkus jantungnya kurang maksimal kerjanya, bukan ada kelainan tapi kurang maksimal. Baik, berarti yang harus kita lakukan adalah tekan, putar,
kia. Itu kan? Tekan, tekan, putar, kia. Tekan, tekan, putar, kia. Oke, baik rekan-rekan sekalian nih. Berbicara keseimbangan pada tenggorokan dari leher ke atas, itu ada pada apa? Ada pada apa? Ingat, susunan saraf pusat itu, susunan saraf tepi itu yang paling kuat itu ada di 3. Di telapak kaki dan punggung kaki, di telapak tangan dan punggung tangan, serta di telinga. Ajaibnya rekan-rekan sekalian nih. Berarti di mana? Dari leher ke sini di mana? Telinga. Ada yang punya tisu? Ada. Oke, baik. Sekarang sedang gatal rekan-rekan sekalian, lihat. Kita lihat sebetulnya keseimbangan sebelah mana yang Pak Jemi itu sedang terjadi, yang sedang masalah. Kita lihat nih. Tekan. Tekan, mana yang paling dominan? 1, 2. Yang mana? Kanan. Kanan. Coba lihat sekali lagi. Kanan. Coba lihat sekali lagi. Kan organ keseimbangan di sini ya. Membran timpani, membran timpani, kohlea ya. Oke, baik. Lihat semuanya lihat. Ke mata dan mimik mukanya, tidak akan pernah terbohongi. Siap. Oke, ini yang kanan. Ini yang kiri. Yang mana? Oke, kita lihat ya. Pegang ininya, pegang cuping atasnya. Kenceng banget. Seperti itu. Nah, oke. Mana yang menyala? Kanannya. Yang kiri. Sebetulnya lihat. Oh dia red. Oke. Kan yang paling stabil nih, lihat. Ini yang kanan. Ini yang kiri. Kelihatan kan? Makanya yang kiri yang menyala, jetrek sedikit. Nah, secara itu otomatis rekan-rekan sekalian, setelah itu ketika saya tekan ininya, nah maka akan hilang yang namanya gatalnya. Simpel kan, Pak? Bapak berantakan kan? Oke, simpel kan? Batin yang tenang dan laku hidup yang seimbang. Dan yang ketiga adalah nata diri, nata negara, simbol kerja bersama, harmoni sosial, gotong royong. Dari ajaran itu lahirlah tatanan hidup, bukan karena paksaan, tetapi karena rasa senasib sepenanggungan. Inilah yang kelak dikenal sebagai Sunda Sembawa Jayagiri. Perjalanan pun dilanjutkan menyusuri Santolo di daerah Garut, tempat angin laut memberi jeda. Lalu langkah diarahkan ke Citengah Sumedang, tempat di mana kabuyutan lama kembali hidup. Karena tujuan sejati bukanlah jarak, melainkan pulang kembali ke pusat ilmu dan jati diri. Di tengah hutan, berdirilah kabuyutan Panjugjugan, hanya 9 rumah sederhana. Tidak megah, tidak berlapis kemewahan. Namun di tempat inilah ilmu besar dititipkan. Gerobok diletakkan sebagai wadah, bukan untuk menyimpan kekuasaan, melainkan untuk menampung pengetahuan. Di kabuyutan ini, ilmu tidak diwariskan melalui tahta, melainkan melalui kebersamaan. Siapa pun boleh belajar, selama ia mau menata diri dan hidup untuk sesama. Sebelum ilmu disahkan, diri harus disucikan, dilewi dan yang 7 pancuran mengalirkan air kehidupan, membersihkan raga, menenangkan batin. Setelah itu, murid melangkah ke Watu Wulu. Disinilah ilmu disahkan, didoakan, dan dititipkan, bukan untuk disombongkan, melainkan untuk diamalkan bagi diri, bagi sesama, dan bagi semesta. Kitab Nabawadatala tidak diturunkan secara sembarangan.
ia diwariskan melalui garis keturunan kepada anak yang dipilih dan disiapkan, bukan karena urutan kelahiran dan bukan pula karena ia satu-satunya. Pemilihan dilakukan melalui laku, kesiapan batin, dan tanggung jawab menjaga ilmu, karena yang diwariskan bukan sekadar kitab, melainkan amanah, dan amanah hanya dapat dititipkan kepada mereka yang sanggup menjaganya. Hari ini, Nabawadatala tetap dijaga dan dijalani di tangan Buya Gusmus, bukan sebagai pemilik ilmu, melainkan sebagai penjaga amanah, agar ilmu ini terus hidup, tumbuh bersama zaman, dan memberi manfaat bagi kehidupan.